Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya cúkkurbar, 15 tarík Ogost 2025. Yián tó asé onorar muntú uggwá asé riport tuillám fileria. 20-25 fata óibo. Ibá de asé uggwá riport. One banaiyé de, zibá niki IIMM asé, ítara banaiyé de eriya. Sobut fottor loi ere de asé. Riport ibá 14 tarík Julai 2025 or mazé banaiyé. Toi ibáre de asé United Nation e de asé welcome goijjé. Toi 12 taríkor din Geneva mazé hóbor ibár, riport ibáre, IIMM or de asé riport ibáre tuli ainné de eriya. Toi riport ibá ki hoitó gile, zibá Bormar mazé military añárar koumore genocide goijjé, endilla 2024 or mazé Mog bagi zibá AA asé, ítarar hátor mazé Arkan aái baade, Mondu Busidong aái baade, añárar Rohingya koumore Busidongor elaka ziyán niki Hoiyasiri asé, yíanor mazé bura manúic, gura fuain, hoicca fuain, bura maa ókkol, hoicca zerfuain ókkol, iínore de asé 600 manúicore Rohingyare kotole am genocide goijjé de, yíanore yó de asé riport sáf goríyore tuli ainné. Endilla oinno oinno zagar mazé yó Mog bagiye zulum goijjé de, iínore tuli ainné. Endilla military hókumote yó de asé añárare hon hon bosór, hon hon thaimor mazé añárar koumore genocide goijjé de, añárar koumore zulum goijjé de, rape goijjé de, maijjé de, dóijje de, gunári loiyé de, ottisari ókkol gorédde, endilla oinno oinno mikká fuáñsai dedde, beggín ek kottúloti de asé completely riport tuliyóre ainné IIMM eriya. Toi hás gorí ziín añárar activist báiyain ókkol asó, Rohingyalla ham goródde, ze honó zagar mazé, onorar becá beci cúkuriya. Aziya onorar mehénnotor duara ziín añárar mozolum maa boinaindóre Mog bagiye de asé, zaga ba zagar mazé tak tak, sang sang bañdí bañdí de asé, mari mari de asé, kotole am goijjé, genocide goijjé, iínore onora de asé duniyair muntú sobut fottor loi diyóre de asé, aziya international media, UN or mazé, Geneva mazé, hár zagar mazé foóñiccé goi. Kiyólla añárar mozolum maa boinain iínor de asé hún Arkanor mazé foijjé, endilla mujahed ókkolor hún Arkanor mazé foijjé, iín honódin ek zora borodda behar no zaibó. Toi dua goríba añárar koumolla de asé, ziín niki policy, politic ókkol gorér, siyasot gorér, mehénnot gorér, sóiyi to, sóiyi de asé, news hílla Allar waste, ítaralla hás gorí dua goríba. Toi ar dusára nomboror mazé Arkanor hálot beci hóraf. Hás gorí Busidongor uor mikká óite hár farar mazé, hár zagar mazé Mog bagiye beci zulum ottisari gorér, endilla Mondur uttore yó beci zulum ókkol gorér. Toi hás gorí Busidongor uor mikká aksoriyot de asé Rohingya ziín asé, iínore kemp bori felaiyé, kemp gola felaiyé. Toi bad baki ítara ziín goru sombotti ókkol asé, iínore de asé Mog bagiye loi zargói. Thaime thaime de asé ítara de asé mari mariyóre hár. Mog bagi aksoriyot ehónor thaimor mazé Busidongor uor mikká becá beci safe hísafe de asé ikká táikke, ikká hár zagar mazé asé, Rohingya koumore beci zulum ottisar gorér, beci tonkis gorér. Ar Arkanor zobinor mazé ehón hár zagar mazé añárar zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibáye hár zagar mazé daily mukabela ókkol, cóñço dhoóñr endilla mukabela ókkol gorát asé. zalem Mog bagir loi. Endilla Bangladecór zobinor mazé ziín niki Ruáingga koumor dhuwá bóli hoói, Ruáingga koumor am guruf bóli hoói bañdí bañdí táikko, onorá e thaim ibár mazé yó zodi e kule táaijor goi de ói gilé, Arkanor mazé hoóñtte zaiba de. Onorár báiyain zibá niki ARSA asé, itará hár thaimor mazé Mog bagir loi mukabela gorát asé. Eén thaim din soledde ehón giyói de din iínor mazé dheilí mukabela gorér. Mog bagiré hóran hóran gorí felér. Aij foijjonto onorá entezar kiyór goródde, ziín oinno bagi, oinno am guruf ókkol, Ruáinggar fathi ókkol asó, onorá ki goródde? Bicí afsusor hotá noné mor báiyain. Please subscribe to Today Rohingya Daily News. Toi arekkán hotá, hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain, onorálla hár thaimor mazé dua gorí. Yián kiyal rakíba, añáráre yar age Bucó Aung San zibá niki guzori giyé goi, íte yó de asé añárar loi dúkabazi goijjé. Yá baade Ne Win accíl, íte yó dúkabazi goijjé. Endilla aró guzori giyé goi, itará yó goijjé. Endilla Aung San Gani, Aung San Gazzer fua, Aung San Suu Kyi, ibá yó añárar loi dúkabazi goijjé. Añárar hár fathir loiyóre itará bicí lamba thaim dóra kéla kéla aiccé, yián mone rakíba. Añárar ARSAr báiyain, ARSAr zimmadar ókkol, onorá yián kiyal rakíba. Sóol hoóde íba añárar Ruáingga zubanot ekkán mesal asé de, sóol hoóde íba bóle muti bóiccóti dóra foré, yián kiyal rakíba. Yá yó mouka edde sular mazé onorá mouka íbaré eri nodibá, endilla mozbut gorí dóriba de ki, muúntu zaiyóre, zendilla niki yar age añárar loiyóre naddil, añáráre Ruáinggar hók nam loiyé, kessú de asé president ókkolé nam loiyé, ar kessú ókkolé, ar kessú president ókkolé hoiyé de ki, Ruáingga hoóde íba edecitta koum, endilla ar kessú president hoiyé de ki, Meyu Kraingor mazé táke de beggún Ruáingga de edecitta, Ruáingga thairánsa, en hoói hoói giyé de. Hakikotor mazé mozbutir sáte buzí nofaré de, zendilla Bormár mazé oinno oinno 135 dóilla koum asé de, thairánsa koum asé de, ítarar dóilla mozbuti goríyoré añára gorí nozané. Añárar zimmadar ókkol yar age fathi ókkol guzori giyói de, ítara yián completely nogoré de tálla bóli, oinno thairánsa koumor dóilla hámica hámicalla thairánsa boniyoré añára Ruáingga hoóde íba táki nofarí. Añáráre adá kunor mazé Ne Win ge aáiloti añárar uore de asé hátat faní matár uore gorí félaiyé. Kiyólla, ziyán añárar Ruáingga thairánsa de yíanoré Bormár oinno koumor dóilla mozbutir sáte gorí nofarí de tálla bóli. Yá yó mouka íba gúrer, mor ARSAr báiyain ókkol, onorá baade yían de asé oinno honíkka faribó de yían rasta nái. Ziyán gorí faribá, Ruáingga koumolla jan di faillé yó onorá faribá de, Ruáingga koumor hókolla mukabela gorí faillé yó onorá faribá de, Ruáingga koumor zeto dóilla jiníc asé, íinolla súal juwab matabula goillé yó onorá faribá de. Solibó de yó hotá onorár gín, ar honíkkar gín nosolibó. Mouka aiyér de íbar mazé yá. Tétalla onorá duniyaiye nozaníle yó, onorá zano fán, onorár loi zetará néki goittó sar, ítara zane fán, ítara ziyán néki hoiyé yián de asé onorá mozbutir sáte háñzi nofaré de. Ruáingga koum hoóde íba abadul abad Arkanot de asé thairánsa koum de yían, Bormár thairánsa koum de yían mozbutir sáte onorá ki goríba? Complete gorí baade onorá mumikká ham goríba de. Zetará tuáñrár loi goittó sar ítarar loi. Yián onorá foórai nofélaibá. Toi hás gorí onorálla becá becí dua gorí, Allaye onoráre hár mukabelar mazé onoráre zitaibó, Allaye onoráre gabi mozot loiyóre de asé hefazot goríbou. Incá Allah, ankorib thaimor mazé Allar uore yekin, Allar uore acá dekí, Ruáingga koumor dec Arkan, Rohingya koumor hók loiyóre de asé Arkanor mazé, Arkan Rohingya Salvation Armyr matahate zai faijjum de yián Allar uore 100or mazé 100 yekin asé. Tuáñralla tálla hár thaimor mazé dua gorí. Te ar bad baki onora ziín niki party ókkol oinno oinno decór mazé zuror, guror, Rohingyar arm group buli hoiyóre, onora kiyólla gurodde, party kiyólla baindó de yián tuáñrare tuáñrattú fusár loiyóre soóna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.